Halo teman-teman, kembali lagi bersama kakak ya teman-teman. Pada video kali ini kita akan unboxing mainan mobil-mobilan lagi nih teman-teman. Wadidaw. Sebelum kita mulai unboxingnya, jangan lupa klik tombol like dan subscribe dengan cara menekan tombol merah di bawah video ini ya teman-teman. Oke, langsung saja kita gas. Di dalam ini banyak sekali mainan teman-teman. Wadidaw. Wah, apakah teman-teman melihat? Langsung saja kita ambil ya teman-teman. Wadidaw, coba lihat teman-teman. Ini mainan apa? Wih, ini mobil truk konstruksi teman-teman. Wadidaw, warnanya warna kuning ya teman-teman. Ini di depannya ada kayak kerucut teman-teman. Biasanya digunakan untuk perata aspal jalan. Wah, keren teman-teman. Kita taruh di sini ya teman-teman. Coba kita lihat. Wadidaw, sangat mantul teman-teman. Kita ambil lagi ya teman-teman mainan yang ada di dalam ini. Wadidaw, lihat teman-teman. Ini dump truck. Wih, keren. Atau truk pasir teman-teman. Wih, mantul ya. Wah, ini boxnya bisa diangkat dan diturunin nih. Wih, mantul teman-teman. Kita taruh di sini ya teman-teman. Coba kita lihat. Wadidaw, sangat mantul teman-teman. Kita ambil lagi ya teman-teman. Ikutin terus videonya sampai habis ya, karena di dalam ini banyak sekali mainan-mainan terbaru ya teman-teman. Wah, lihat teman-teman. Ada yang tahu nggak ini namanya mobil apa? Ini mobil truk bulldozer. Wih, keren. Bulldozer warnanya warna kuning. Wadidaw, lihat teman-teman. Lengannya bisa dinaik turunin. Wih, mantul. Kita taruh di sini ya teman-teman. Coba kita lihat. Wih, mantul-mantul sekali mobil-mobilan yang ini ya. Oke, lanjut kita ambil lagi ya teman-teman. Masih banyak ini di dalam ini, oke. Wadidaw, lihat teman-teman. Ada yang tahu ini nama mobilnya mobil apa teman-teman? Ini mobil balap atau mobil Bugatti teman-teman. Wah, mobil ini sangat mahal teman-teman. Warnanya warna hijau. Wah, lihat teman-teman. Di belakangnya ada knalpotnya. Wih, keren. Mantul. Nomornya nomor 16 teman-teman. Kita taruh di sini ya. Coba kita lihat mainannya. Wih, mantul sekali teman-teman. Wah. Kita ambil lagi ya teman-teman, karena masih banyak sekali mainan yang ada di dalam ini teman-teman. Kira-kira mobil apa lagi ya? Wih, lihat teman-teman. Ini mobil truk molen. Wah, truk molen teman-teman. Sangat keren teman-teman. Wih, warnanya warna hijau. Lihat di belakangnya ada lubang untuk masukkan pasir teman-teman. Wah, molennya bisa diputar teman-teman. Wih, wah, bisa diangkat juga molennya. Oh, mantul. Kita taruh di mana ya teman-teman? Kita taruh di sini aja ya. Coba kita lihat. Wih, keren-keren ya. Sangat mantul teman-teman. Kita ambil lagi ya. Masih banyak main dalam ini teman. Wah, nyangkut dia teman-teman. Wih, lihat teman-teman. Ada pesawat terbang. Wih, super jet teman-teman. Wah, mantul sekali. Warnanya warna bendera negara kita teman-teman. Negara Indonesia. Wah, keren. Pesawatnya mantul sekali ya. Coba kita terbangin. Shun, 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 shun. Ya, das. Kita taruh di sini ya teman-teman. Coba kita lihat. Wih, mantul sekali teman-teman. Wow. Coba kita lihat aja langsung ya teman-teman. Apakah teman-teman melihat masih ada mainan di dalam ini? Kayaknya udah habis ya teman-teman. Oke, kita review satu persatu mainan yang kita dapat hari ini ya teman-teman.
Ini yang pertama, truk perata aspal jalan ya teman-teman. Warnanya warna kuning. Teman-teman ada yang tahu nggak ini namanya truk apa? Kakak nggak tahu teman-teman. Ya udah kita taruh di sini ya. Satu. Yang kedua tadi yang mana ya? Yang ini ya teman-teman. Si truk pasir atau dump truck. Wih keren. Tapi truknya agak kotor teman-teman. Oh, nggak apa-apa lah. Kita taruh di sini ya teman-teman. Satu dua, baru dua. Yang ketiga tadi yang mana ya teman-teman? Yang ini ya. Si truk bulldozer teman-teman. Ini yang ketiga, bulldozer warnanya warna kuning. Wih sangat bersih ya teman-teman. Mobil bulldozernya mantul. Kita taruh di sini ya teman-teman. Mana lagi ya? Yang ketiga tadi yang mana teman-teman? Yang ini ya teman-teman. Ini mobilnya mobil Bugatti teman-teman. Mobil balap warna hijau teman-teman. Wadidaw, keren. Kita taruh di sini teman-teman. Baru 4 ya teman-teman. Yang kelima yang mana ya? Ada yang tahu nggak? Ini apa ini? Ini ya teman-teman. Ini yang kelima tadi. Mobil truk molen teman-teman. Wih, keren. Udah dapat 5 mainan aja. Kita taruh di sini ya teman-teman. Terus yang terakhir ini si pesawat terbang. Yang keenam si superjet. Warnanya merah putih teman-teman. Ya udah kita taruh di sini aja ya teman-teman. Berarti hari ini kita mendapatkan 6 mainan teman-teman. Mantul ya. Oke. Jangan lupa klik tombol like dan subscribe dengan cara menekan tombol merah di bawah video ini agar teman-teman nggak ketinggalan video terbaru dari channel ini ya teman-teman. Ikuti terus perkembangan video dari channel ini ya teman-teman. Oke, terima kasih teman-teman. Bye bye. Sampai di sini dulu ya.